Pangbar constituency arat, neli ta inut Diphu constituency along kedo. Son mek langno, no langno. Inut saru abangphu, aso asu chanjai abangphu ke, lapuson nelitum aphan aman nangkejor ke nelitum kroikre lasi, alangli prapjin pen amethang amatsi labangso arpu, Jongsi lapuson se pulo tangte ilitum akhei aphan abangke pini somindar adang, pirthe adang ta ilitum akhei aphan ke aman nangkipi abang avelo. Alanglitum inut rat aphan karjappi abangphu si lapuson si kacheplang a-ot-e ot-e pulo. Pirthe adang along komat atum lo ilitum aphan aman nangkipi abang do helang. Inut MLA thedung arpu kedo abang. Alangli si lapuson avive vive akam si at kadokave athai le damnon. Ilitum aphan ke Karbi lapen Karbi Anglong asor pulo tangte ilitum aphan abangke alamat pen le nangpupe sita alanglitum aning arlo kamathaji abangke latum a-leaders, latum asongjapo ke lason dinghak lasi labangso akhei atum ke aman apeng ave pusi ilitum aphan nangmathadetpo. Kalima kalang. Lasi non neli pu lethot lethotlo, Bidya Sing Engleng akehai ke nelitum 19 Diphu LAC, non ke 19 kalilo, chak kedamtang alangli kethurdun ahut ke 19 Diphu LAC, ST LAC lang, alangli asonson ke nelitum aphan nangkarjapidunji a-ot avelo. Prapjin pen pini pen arangbong alangli amethang si labangso MLA anghoi pen chi-resign vek nangpo. Neli ahin pen la-an alam thansi kadokave pini kachesong along neli lamthe aphansi rebik cheklo, kardom. Chorolo, hello tama, Diphu LA spokesman Lamjai Sarpo mate Central Agriculture Secretary pen ajok ilitum aphan mesen, ilitum aphan kedin kebo kadokave alam kangsai thek apot alangliphansi choro parlo. Lapen non adunthu ilitum ingtang kring, ilitum APHLC senior most organizing secretary Kursing Timung alangliphansi ingtang kring pen lam kini ponji aphan neli apor pilo. To, pini dak Rongpharpi Rongbe akumlin adung along ilitum APHLC pen pini labangso ke protest amei along nangchetongdun APHLC songjapo songjapi do-an, lapen itum akurusar pen chenglok, ari sangho atum aphan kechengsi lapen media korte atum aphan an sitame kechengsi APHLC kardom pajirlo, kardom. Pini labangso asai kedeng nangkok abangke lake ilitum aphan ningduk meme lapen ning oi meme, pirthe ke lake mek kechardor thai avepin angdeng ansi itum aphan nangbikoklo non. Labangso angdeng nangbikok abangphu pulo tangte ilitum kachetoidun a-MLA Bidya Sing Engleng, alangli CEM kikhi ta alangli batai pho-an lo, MLA loksi batai phli lo, alangli batai phli khidet aphi sitame Karbi arat akari, Karbi atum kachingthur nangji, halaso ason mumang thekthe si mek langno nong langno asai si alangli klem thuronglo. Alangli abangke apor kilit pu-an si theklonglo, kedamtang Congress dobom ahut ta alangli ason asai si klemlo. Klemlo pulo tangte lasi Assamese asar lamthe do, ekho goru marile baghoru moron pu angdeng ansi nangle thulo non abangke. Hala ko-an ne kachoklemlo, Arnam kabisarlo, non si Arnam alangliphan kabisarlo. Kedamtang apor ke social media kavedet ajok, mobile phone kavedet ajok si itum emek pen thekdunlongledetlo. Sita bang Arnam kaiketa amek nangkechardundet. Lasi pini ke bang Arnam si alangliphan kabisarlo. Lason asongjapo nanglitum Karbi akhei along dolo pulo tangte henodakji pusi pini itum Karbi Anglong arat aphan nangpaklanglo. Lasi lason abangphu aphan Pini BJP atum non anta pasun nangji pu aphan mathathelang. Tuliram Ronghang ta mathathelang. Team Karbi Anglong ta mathathelang. BJP IT cell ta mathathelang. BJP a-Mohila Morcha atum ta si angden ta ave. Nanglitum a-Mohila Morcha pu kopi aphansi pu-am lote? Ma nangtum so-arlo aphan keraiji aphan le nangtum labangso asong keseng kali ma? Halabangso alam nelitum nang-arju nangkok punon abangke. Mohila Morcha pulo tangte mohila aphan kali ma hala bidang thanai non. Lasi labangso sorkar, labangso amahang si kangthok nang punon latum aphan ne. Lason kechoklang latum aphan amahang si kangthok nang pu lapen pinrem lo nelitum labangso atum aphan abangke. Social media along lason a-TV kelang si abang. Cho pen hukum nangpidun-etlo. Bisar po non alangliphan. Non itum hukum nangpidunlo, nangtokdun, nang forward dunlo. Apor halaso kabisar abangke nelitum ta dunpo. Nanglitum flyover vansi development pulo ma? Lake netum development ke Karbi atum kis halabangso so-arlo, halaso aso itum angjir aphan mek langno kachok. Ajoine, contract kelongdunde ajoine si pini alangli ta helang ma nangliphan ta. Lahai lo rat aphan kejapon. Pore pusi si dainik migli tar to. Amahang si kangthok mel hai atum aphan. BJP along ke avelo. Athe latum ke kejapon abang lam ke nangkephurlo pulotangte nanglitum nangthak. Autonomous State konatlo? Ningkan kep lo nangtum na council nangchari sose chari bomlo. Sita nangtum Autonomous State konatlo? Nangli non labangso CEM pen abangke 2000 nangli van theklang ma? Autonomous State nang athe nangtum rat aphan kachongthui ke lake. Autonomous State ke van thekthe. Nakhedun ta do. আজি ইয়াত ধৰ্ণা MLA Bidya সিং ৰং শ্লোগান নেকি? কি বুলি তেওঁ ভয় আছে, তুলিৰাম ৰংহাং। কাৰণ সেই কথা যদি ক'লে বিদ্যা সিং নেকি, সেইটো বিদ্যা সিং ওলাই দিব। আমি একটা একটাকে উলিয়াই দিম এইটো। ধৰ্ষিতা ছোৱালীৰ লগত ছেক্সুৱেল কৰা মানুহ কেতিয়াও MLA হ'ব নোৱাৰে, তাৰ অধিকাৰ নাই। সেইকাৰণে তাক অতি শীঘ্ৰে তাক এই MLA পদৰ পৰা আঁতৰাব লাগে বুলি আমি আজি এই প্ৰটেষ্টত আমি কৰিছো, কাৰ্যসূচী কৰি লৈছো। গতিকে BJP চৰকাৰে কাৰ্বি আংলঙত জনজাতিসকলৰ উন্নতিৰ কাৰণে কাম কৰা নাই। তেওঁলোকে উন্নতি কাম কৰিছে ছোৱালী কিনাৰ ধান্দা, ছোৱালীৰ লগত ছেক্সুৱেল কৰা ধান্দাহে তেওঁলোকৰ উন্নতি। সেই উন্নতি আমি আজিৰ পৰা বহিষ্কাৰ কৰিব লাগে। আজি আমি ইয়াত প্ৰটেষ্টত বহিছো। এনেকুৱা কাৰ্যত আগন্তুক দিনত যাতে হ'ব নালাগে বুলি আমি ইয়াত বহিছো আজি। কাৰ নেতৃত্বত? তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্বত কাৰ্বি আংলঙত ইমান পৰিৱেশ ভাল আছিলে, সেই পৰিৱেশটো নষ্ট কৰা দল হ'ল BJP। সেই পৰিৱেশ নষ্ট কৰা হ'ল কাৰ্বি আংলং টিম কাৰ্বিসকলে, এই পৰিৱেশ নষ্ট কৰা হ'ল BJPসকলে। সেই লগত জড়িত BJP, RSS, বংগ সেনাসকলে জড়িত আছে ইয়াত। মানে কাৰ্বি আংলং MLA তাত কেৰেক্টাৰটো এনেকা, কাৰ্বি আংলং BJP কেৰেক্টাৰটো এনেকা বুলি এতিয়া ৰাইজৰ আগত উদঙাই দিলে। কিন্তু সেই MLA বিলাকক আমি অতি শীঘ্ৰে APHLC দলৰ পৰা আমি এখন মেমৰেণ্ডাম ছাবমিট কৰিম। আৰু যোৱাকালি কাৰ্বি ৰজাৰ ওচৰত আমি মেমৰেণ্ডাম এখন ছাবমিট কৰিলো যে বিদ্যা সিং ইংলাঙক কাৰ্বি কাষ্টমাৰী ল মতে তেওঁক বিচাৰ কৰিব লাগে। আমি কাৰ্বি ৰজাৰ ওচৰত আমি এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিলো। গতিকে কাৰ্বি আংলং DC সকলে বা আমাৰ SP ডাঙৰীয়াসকলে তেওঁক যে আজিলৈকে এৰেষ্ট কৰা নাই কিহৰ? আচল বেয়া কাম কৰা, ছেক্সুৱেল কৰা কোনজন? আচল কালপ্ৰিটটো কোন? আচল কালপ্ৰিট হ'ল বিদ্যা সিং ইংলেং, BJP MLA। তাক সোনকালে এই MLA পদৰ পৰা আঁতৰাব লাগে। কিন্তু BJPৰ মহিলা মৰ্চাসকলে আজিলৈকে একটা কথাও ক'বলৈ সাহস কৰা নাই। BJP ST মৰ্চাও কথা ক'বলৈ সাহস কৰা নাই। তুলিৰাম ৰংহাঙো ক'বলৈ সাহস কৰা নাই। আমাৰ MP Amar Singh Tisso ডাঙৰীয়াও ক'বলৈ সাহস কৰা নাই যে বিদ্যা সিং ইংলেং যিটো কাম কৰিছে, যিটো কাৰ্যত লিপ্ত হৈ আছে বুলি আজিলৈকে এষাৰ মাত মাতিবলৈ তেওঁলোকৰ সাহস হোৱা নাই। গতিকে আমাৰ কাৰ্বি আংলং একমাত্ৰ সৎ নেতা হ'ল জন ইংতি কাথাৰ ছাৰে, একমাত্ৰ সৎ নেতা। তেওঁৰ নিচিনা আমাৰ কাৰ্বি আংলং পাবলৈ আমাৰ এটা ভাগ্য লাগে, কিন্তু সেই ভাগ্যত আমাৰ এতিয়া আমাৰ কাৰ্বি পাইছে। গতিকে আগন্তুক আমাৰ জন ইংতি কাথাৰ ছাৰক আমি APHLC পৰিৱেশটো ভাল হ'ব। যদি আমি কাৰ্বি আংলং পৰিৱেশ যদি ভাল কৰিব হ'লে জন ইংতি কাথাৰ ছাৰৰ নেতৃত্বহে পৰিৱেশ ভাল হ'ব। এই তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্বত কেতিয়াও পৰিৱেশ ভাল হ'ব নোৱাৰে। সেইকাৰণে তাৰ CM কাৰ্যকালতে বা BJP কাৰ্যকালতে তেওঁলোকৰ ছেক্সুৱেল কাম, লেণ্ড মাফিয়া আৰু চাকৰিৰ, সেই চাকৰিৰ মাফিয়াও এতিয়া ওলাই আছে। বিদ্যা সিং ইংলেঙৰ কথা কাৰণটো ক'বলগীয়া কিহৰ কাৰণে ওলাইছে? চাকৰিৰ কাৰণে ওলাইছে। মুন ইংতিপি আৰু গাঁৱৰ মানুহৰ মাজত সেই জব স্কেমৰ কথাৰ সৈতেহে তেওঁৰ লগত এই কথা ওলাইছে যে বিদ্যা সিং ইংলেঙে মুন ইংতিপিৰ গ্ৰান্টাৰ বুলি এটা ভইচ ৰেকৰ্ডিঙত ওলাইছে। কিন্তু মুন ইংতিপি কৰিছে কি? মুন ইংতিপি এজন জব মাফিয়া। সেই জব মাফিয়াক আজি পৰ্যন্ত তুলিৰাম ৰংহাঙে এটাও মাত মাতিবলৈ সাহস কৰা নাই। কিন্তু এজন CM হওক, সেই মুন ইংতিপিক মাত মাতিব সাজু হৈ থাকক, মুখামুখি হ'বলৈ সাজু থাকক বিদ্যা সিং ইংলেং ডাঙৰীয়া, তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু অমৰ সিং টিছো ডাঙৰীয়া, আপোনালোকে সাজু হৈ থাকক যে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এতিয়া বুৰ্বক হৈ থকা নাই। কথা ক'বলৈ আমি সাহস হৈছো এতিয়া। গতিকে সাৱধান BJP চৰকাৰ। আমি যেতিয়া আন্দোলনত নামি, আপুনিও আমাৰ সন্মুখৰ আগত জবাব দিবলৈ আপুনি সাহস নকৰিব। আপুনি ক'বলৈ এটা মাত মাতিবলৈ আপোনাৰ তাত নাথাকিব। তেতিয়া আপুনি কি কৰিব? তেতিয়া আমি এই ধৰ্ণা কাৰ্যসূচীৰ পৰা আপোনাক সকীয়াই দিছো যে সোনকালে এইটো কাম কৰক। যদি কৰিব নোৱাৰে, আগন্তুক দিনত আমি জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ আমি সাজু হৈ আছো। আপোনালোকৰ চৰকাৰ আছে বুলি আপুনি একো দাংকোপ মাৰিবলৈ লাভ নাই। পাৱাৰ আছে, আজি আছে, কালি নাই। সেইটো আপোনালোকে এইটো দাংকোপ নামাৰিব। পাৱাৰৰ সদায় একে নাথাকে, ঘড়ীও একে সময় নাথাকে। আজি 12 বাজি, অলপ পিছত হ'লে 12টা 1 হৈ যাব। গতিকে মই বেছি দীঘলীয়া নকৰোঁ। আমাৰ মাজত বহুত নেতা আছে আৰু আমাৰ মাজত বহুত নেতা নেত্ৰীসকলৰ আছে। আৰু আগন্তুক দিনত এই চৰকাৰ, এই BJP চৰকাৰে সাংবাদিকসকলকো ধমকি দিয়ে তেওঁলোকে। সাংবাদিকসকলক এইটো থ্ৰেটেনিং কৰে, ভয় ভাবুকি দিয়ে তেওঁলোকক, আপুনি সেইটো নিউজ নকৰিব, সেইটো নিউজ নামাতিব, সেইটো নিউজ নকৰিব বুলি তেওঁলোকক কাৰ্বি আংলঙত যিবিলাক মিডিয়াসকলক তেওঁলোকক ভয় ভাবুকিৰে সদায় তেওঁলোকক কিবা কৈ থাকে। গতিকে আপোনালোকে যিসকল সাংবাদিকসকল, সেই সাংবাদিক বন্ধুসকল, আপোনালোকে ভয় কৰিব নালাগে। আমি আছো APHLC দল, আপোনাৰ পিছত আমি থিয় হৈ আছো, আপোনালোকে ভয় কৰিব নালাগে। যি প্ৰচাৰ কৰিব লাগে, আপোনালোকৰ ডিউটি, আপোনালোকৰ কৰ্তব্যটো আপোনালোকে পালন কৰি যাওক। আপোনালোকে ভয় কৰিব নালাগে। আপুনি ইয়াত ডেমক্ৰেচি, এতিয়া ভাৰততে আপুনি জীয়াই আছে, এখন সংবিধানেৰে বনোৱা এখন দেশত আপোনালোকে জীয়াই আছে। সেইমতে আপোনালোকে জীয়াই থাকক, সেইমতে কাম কৰি থাকক। Aru non kejutsi alam abang ke lahenlo. Ilitum asar nangledappo. BJP aphan keparemji pulo tangte issue ke dopiklo non abang ke. BJP atum kachoklem otlangno aphan kepavirji pulo tangte ilitum election ahutsi itum klem nangji. Election ahutsi itum chesong hai nangji. Election ahut vote kejok ahutsi itum alangtum aphan chesong hai nangji. Labangso otlangno pen pavirji pulo tangte. Lasi itum a president aphan neli mohet chingki longlo, alang kevangpo. Lasi non kadokave ta slogan hang sinang, slogan mahang hepin itum, slogan kehang abang itum chetonang, neli pen japonpo slogan kehang, lasi kadokave ta thur-et pen itum slogan kehang abang ke, itum chisik pona. Slogan hanghe pulo tangte itum kachesong kalidetji. Ilitum kachesong ke kaita slogan, labangso slogan halatum rat along pale ponnangji. Neli pen chengponpo, kadokave ta thur-et noi. To, slogan vang noi, pan vang noi, kadokave ta to. Kachesong pulo tangte slogan abang hang nai. To, chengnang ma ho.